Uravye muri ivyo bitabo, cane cane dushimikiye ku gitabo co Kuvayo, igihe ho yari itanguye guhamagara ubwo bwoko ngo bagiranire amasezerano, mu gice ca 19 ku musozi Sinayi, bari bamaze amezi 3 bagenda, Imana igenda bakora ibitangaza, mugabo ivuga iti: "Stop, ngomba ko tuganira ivyo murimo, mumenye iyo ndiko ndaja jewe." Rero uriko urasoma imirongo ya kane, ya gatanu, ya gatandatu, niho Imana iba itanguye gutomora ivuga iti: "Murazi yuko ndi Imana y'amahanga yose, ariko mwe n'abatoranije, ndabakura hariya, ndabashira ku mababa. Mwarabonye ukungene nagiye ndabagirira. Igituma nagombye ko mumbera icibare, ubu ihanga natoranije, abaherezi, munserukire, mumvugire, mube abajanabutumwa, ubutumwa bwanje mubumenyekanishe." Muri ivyo aravuga ati: "Nimwanyumvira rero, nimwakora ico gikorwa, muzoba mugize umugisha, muzohezagirwa, ukugwira kwanyu kuzoshika kw'isi yose." No kuvuga ngo Imana irafise mu mutima ico twita multiplication, kubona ukwigwiza. Rero aho ivyo bitabo vya Mose bivuga ivy'iryo hanga, ukumva vy'ukuri ico ritumbereye. Mugabo ugiye muri vya bitabo vyaguma biza mu nyuma, ivyo vy'akahise, vy'ivyese, birya vy'abami biriko biravugwamwo, uca utangura kubona ubuzima bw'iryo hanga, ukungene batashoboye rya banga bitezweko. Ukunanirwa kwabo rero kuguma kugaragaza urukundo rw'uwo muremyi ariwe mucunguzi wabo, kuko kuri bo intumbero yo gucungura n'ubundi igumaho, kubera abantu baracumuye. Ikoresha iyo mvugo yo kubakura muri Egiputa, mugabo igomba kudutahuza ko twazimiriye ahantu ikaturokora. Rero ayo majambo ariko aravugwa, haguma hagaragaramwo urukundo rwiwe, mugabo herekana ukunanirwa k'umuntu ko bitava kuri we, kugira ngo abavugishwa bariko baravuga berekane vy'ukuri kw'Imana iguma igomba ya migenderanire. Uguhemuka k'umuntu ko kutayihindura yoyo. Umuntu arahinduka, ariko yoyo urukundo yamanye n'ibigumana, kandi bwa butumwa ntibwahindutse. Uriko urabandanya rero mw'isezerano rya kera, amajambo aja kudutomorera neza yuko ivy'iryo hanga atari ivy'Imana ishimikiyeko, haguma havugwamwo isezerano ry'ukungene Imana izotorera umuti ikibazo c'umuntu gikomeye co kutishoborera.